Siap. Alah. Baa ni lamo beda awak dah. Sayang. Den adonyo kopi awak tu dapat peti, mau peti lai, dah peti dah. Bawang nan agiah nan Quran ni. Atau yang bapeti, kopi petelok tadi, dah, Mak. Apa petelok ni? Dah, boleh kopi awak kan, dah, peti dah ni. Kau dek rokok sih ke? Hah? Kau nak rokok ah? Rokok lah. Amuah lah nak coliak. Buka sado, kau nak coliak lah. Mau singlet? Buka singlet dah. Buka sado, buka sado. Ha, Surya ha. Surya tu apo kok, Mak? GS, Gudang Sarok. Kamu sakit ya? Kok kayak kata kayak gitu? Enggak. Cuma lagi gerah aja. Cuma saya lagi nyalain kan. Serius, kamu? Ih, godang, eh.